Ухтаса олысьяс отсасьӧны фронтлы медводдза лунсянь, кыдз пансис спецоперация. Волонтёръяс, котыр петкӧдлысьяс, ас вылӧ уджалысьяс да прӧст йӧз бокын некод оз кольччы. Ӧні со ӧтвылысь дасьтӧны боечьяслы кос душ. Поступило от молодёжного совета. Том йӧз миянлы вӧзйисны ӧтувтчыны и ӧтвылысь вӧчны кос душ. Ми пыр жӧ тайӧ мӧвпсӧ ошким и босьтчим уджӧ. Кос душ — тайӧ сэтшӧм набор, мый отсӧгӧн позьӧ мыссьыны кӧть уличын, кӧть блиндажын. Пакетын ичӧтик мочалка, торъя дӧраӧсь. Неуна майтӧгалӧма нин. Кӧтӧдыштан и позьӧ чышкавны асьтӧ. Ваӧн оз нин ков киськасьны. Майтӧгыс ачыс бура киссяс и нинӧм кучикын оз коль. Асьныс боечьяс шыӧдчылісны татшӧм душ корӧмӧн. Делали некоторые замечания, вот, согласно. Душыс збыль ёна колӧ, и боечьяс миянлы весиг висьтавлісны, кыдзи бурджык сійӧс вӧчны, мый чукӧртны, тэчны. Водзын душ пакетӧ эз тэчлыны ва кружка, а ми заводитім пуктыны. Асьныс боечьяс тайӧс вӧзйисны. Оз весиг мыссьӧм ради, а, шуам, ыстісны кӧ найӧс задание вылӧ некымын лун кежлӧ, сэки ваыд ки улад пыр ковмас. Передӧвӧйӧ дасьтасны 500 комплект. Мед удитны, волонтёръяс волӧны пажӧн дырйи либӧ удж да велӧдчӧм бӧрын. Хочется просто помогать, быть полезной. Ёна окота кӧть мыйӧнкӧ отсавны миян салдатъяслы. Найӧ гортысь ылынысь, а миянлы колӧ вӧчны ставсӧ, мед найӧ кылісны, тӧдісны, мый найӧс эз вунӧдны. Кос душ збыль ёна колӧ боечьяслы. Та вӧсна и отсасьысьыс колӧ уна. Ухтаса волонтёръяс радӧсь быдӧнлы, коді шыӧдчас. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.